Ki mannyer dimoun pou pli byen eksplwat potansyel keksoz ki zot in kree e fer kontribisyon dan lekonomi pei? Sa i sizye seminar 2 zour lo lendistri kreatif pour bann pei Losean Endyen ek Lafrik ki'n konmanse ozordi kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa rankont in organize par WIPO, Lorganizasyon Mondyal lo Drwa Entelektyel, Lorganizasyon Enternasyonal Frankofoni, ansanm avek gouvernman Sesel. Lanmizik, ladans ek diferan lezot form lar i enkli dan lendistri kiltirel ki anglob sa ki apel lendistri kreatif. Sa i akoz en dimoun kekpar, a kek moman, ti kree sa morso ladans oubyen lanmizik ki apre i partaz avek lezot dimoun. En dimoun ki envant en nouvo progranm konpiter, dizon pour fer fonksyonnen sistenm sirveyans sekirite kot lakour, sa osi i merit ganny kouver anba drwa doter. Dan laplipar pei, lendistri kiltirel i toultan ganny oubliye. Bann gouvernman pa tro tro realize pour dir lendistri kiltirel i kapab kontribye enormously dan lekonomi en pei. Alor, nou pe vwar dan seminar, i pou ed nou, bann policy makers, ansanm avek bann dimoun ki involve dan sa bann lendistri kreatif, pour vwar ki pli bon fason nou kapab kontribye, sirtou dan Lafrik, dan Losean Endyen, ki nou pe koz lo la ozordi, dan lendistri kiltirel e dan devlopman ekonomik pei. Sa i lobzektif sa rankont sou-rezyonal avek partisipan ki sorti Burundi, Rwanda, Mozanbik, Latanzani, Komor, Djibouti, Madagaskar, Moris ek Sesel. Reprezantan OIF, Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, ti dir tou bann responsab polisi kiltirel dan sak pei i devret konn tou laspe lendistri kiltirel pour pli byen respekte e met an aplikasyon bann lareg apropriye. C'est en effet par une large connaissance des règles qui régissent le droit d'auteur et les droits voisins que les nations pourront mieux sécuriser les rapports des différents partenaires de la vie culturelle et mobiliser leurs efforts de création et de production des œuvres enrichissant le patrimoine culturel. Konseye WIPO, Lorganizasyon Mondyal Drwa Entelektyel, ti dir pei ki'n fer letid lo lenportans lendistri kreatif in dekouver ki kontribisyon sa sekter pa devret ganny inyore. In some countries, results have showed that the creative industries have been growing at a faster rate than some of the major industries and sometimes even faster than the economy in general. Sekreter prensipal pour Lazenes, Spor ek Kiltir ti dir sa kestyon drwa doter i enn ki pe deplizanpli ganny bokou latansyon Sesel akoz son lenpak lo komers ek lekonomi. I ti dir gouvernman in envestir en kantite pour devlop lar ek kiltir Sesel, keksoz ki'n kree en lanvironnman ki ankouraz e siport kreativite. Me i ti dir sa pa ase pour garanti ki lendistri kreatif i kree lanplwa, prodwi ek servis pour marse lokal osi byen ki pour leksportasyon. We need to ensure that the effort invested in such creativity benefits the artists and other related business entrepreneurs. It should also benefit the consumer, the further development of creative industries and our economy as a whole. It must be pointed out that an inadequate knowledge of intellectual property and copyright laws on the part of many stakeholders of creative industries have prevented many small business enterprises in the creative industries sector from benefiting optimally from their activities. 4 er bomaten, ou al rod kare. Madanm Onezime ti dir WIPO ek OIF pou ed dimoun dan lendistri kreatif ganny pli bon debousman pour zot prodwi. Se sa ki sa bann lorganizasyon i pe ed nou pour fer. Vwar fason servi bann best practices dan bann lezot pti pei, parey dan Losean Endyen, dan Lafrik osi, servi bann model pour nou kapab amelyor lo sa ki pour nou. Ok? I vre, nou napa en gran market, me selman nou kapab vwar model lezot pei, ki travay zot pe fer e amelyor lo sa ki pour nou. Sa rankont i en swivi seminar ki ti fer Moris an 2005 pour bann pei Losean Endyen.